Obat ya obat. Obat ya obat. Obat burut. Obat burut. Obat. Panas. Haredang. Kayak neraka udah bocor. Di kampung apa ini? Banyak penghuninya, nggak ada yang beli. Assalamualaikum Umi. Ana bawa obat bakal abi. Umi mau? Puyeng banget pala gue dah. Aduh, ini nih kalau kagak punya duit nih. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, anak muda. Wan Ucup, kenapa Wan? Ente dari mana? Pulang kuliah Wan. Pulang kuliah? Iya. Semoga kuliahnya lulus. Amin. Semoga ujiannya bagus. Amin. Semoga ente banyak fulus. Amin ya Allah. Ngomong-ngomong, ente burut kan? Astagfirullah Wan, kagak lah Wan, gue kagak burut, sehat-sehat aja gue mah, alhamdulillah. Bukan apa-apa, sebab kalau ente burut, ane bawa obatnya. Kalau ente beli, ane kasih diskon. Ente mau? Enggak Wan, enggak. Gue nggak burut, gue cabut ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ya ahli kubur. Obat, obatnya obat, obat burut, obat burut, obat burut, obat. Aduh, pusing banget malah udah. Nyari obat kemana ya? Obat. Nah, assalamualaikum Udin. Waalaikumsalam Wan. Ente kenapa mukanya kayak oncom buluk? Kalau ngomong yang bener apa Wan? Buseng deh, masa gue dikatain samain nama oncom sih? Soalnya aneh tahu ente pasti lagi pusing kan? Muka ente kusut, pada kisut, sering merengut, lama-lama urut. Aduh. Ente pusing kan? Iya Wan, pusing. Kok tahu sih Wan? Soalnya muka ente antik. Aneh tidak pernah lihat di Saudi. Oh, gitu ya Wan ya? Aduh. Nah, aneh punya obat buat pusing-pusing ente. Aneh kasih gratis, hitung-hitung sedekah. Gratis nih Wan? Gratis. Oh. Ini obat mujarab bin manjur. Oh. Nih, ente buka bungkusnya, ente ambil sahi. Oh, sahi? Sahi apaan Wan? Air putih. Oh, air putih. Nah, buka bungkusnya, ambil air putih, ente minum besok. Lah, di mana-mana Wan nyiapin air dulu, baru dibuka obat harus diminum. Ini dibuka dulu obatnya, minum besok. Iya, besok. Hah, peraturan dari mana sih begitu? Semoga cepat sembuh ya. Iya. Ya udah, makasih Wan ya. Ya, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Obat. Aduh, buset deh. Wan Ucup ngasih obat apaan ya? Ampun dah. Sampai 10 kali balik ini. Aduh, buset. Obatnya obat, obat burut, obat burut, obat. Aduh, aduh, benar-benar nih Wan Ucup nih. Udah tanggung jawab dia nih. Aduh. Obat, obatnya obat, abi obat. Astagfirullahaladzim. Panas. Panas, hareudang. Kampung apa ini? Ane udah keliling-keliling, nggak ada yang beli. Obat, obat. Ya ampun, belum laku. Obat? Enggak, Wan, gua nggak butuh obat, gua butuh makan, lapar. Astagfirullahaladzim. Makan juga kan obat lapar. Anda juga kelaparan, tapi Anda tetap usaha, tetap ikhtiar. Sabar, sabar. Obat. Obat. Wah, Ucup tuh. Wan. Assalamualaikum, Udin. Waalaikumsalam. Gimana reaksi obat yang aneh kasih ke ente kemarin? Bagaimana apanya sih? Salah ngasih obat sih lu, Wan. Ente pusing kan? Ya pusing sih. Makanya aneh kasih obat mencret. Bagaimana sih lu? Di mana-mana kalau pusing lu kasih obat pusing. Ini ngapa lu kasih obat mencret? Ya salam. Tapi pusingnya hilang kan? Ya hilang sih. Tapi kan gue jadi berak-berak. Kalau pusing ente hilang, alhamdulillah. Kalau urusan ente berak-berak, bukan urusan aneh, Bahlul. Aduh. Buset. Gue dikelepok. Wan. Sini lo.